Mi va mi ro gbe a e. Aŋɔdukɔwo mi va mi ro gbe zã. Nekugbe zã na yi tsi vie. Metsangodo nya ɖe zɔ gbɔna. Aŋlɔwo modena nugbe nugbe o. Ɖegidze zɔ aʋui mielena ekaka le vovo. Ada le vovo. Atadi kple ame nye dzibolo gbɔŋu ke ŋu si kpɔkpɔ meɖoa ɣe dagbe o. Nyame meka xevi aɖeke o. Enumate míeɖo kati da o. Ekpɔ ɖe asi ko viawo henɔ agblɔgbe be nukuvi mo ŋu memɔ zã o. Maɖewo liawo be kaka ge ɖe ye ŋuti ke Mawu ɖeka koe mekplɔ mu. Na wɔ zã mesu o, mete ŋu tse kuku go. Ese ɖɔ me ɖe ametɔ metɔ. Kotokaku enye Jesu kpo amedo lãgbe. Aŋlɔ dukɔe gbalẽka. Ave vɔ teti amanɔ gbe na ma. Aŋlɔviawo nya ɖe zɔ ɖe mia dzi. Afɔ maɖe maɖe be zogbe mi la, azogbe mi la tsi be zogbe mi la doe. Afɔ maɖe maɖe be zogbe mi la tsi. Ekalẽ kuƒe nye zogbe tsi. Kefuawo miatɔ gbo le ŋɔtse ne ko teƒe. Radui koe to ma me ŋu. Eve nya yɔ tɔgolo be va ne miade nugble. Mi kple mia viawo katã míekuku. Wole zã dzi ʋu, wova do ɖe zebe. Aklikɔwoe to ʋe gomɔ, eve nya eto ƒugo. Le ɖeva meganu o be afia ɖeka yi ƒe megali o. Ya ŋutɔ ya ŋlɔ ɖe teƒea kpo adelã dza gbɔna. Me sia ame neno redi ne miaze kplɔ nugbe do ŋu ɖa. Fiaga kɔkɔe Mawu ne dze agbe nɛ. Amegã ve nya ŋutɔe gblɔe da ɖi xoxo. Na emali o, dela dze no zia dzi. Etɔ kple vi, gbɔgbɔ kɔkɔe. Edziƒo fiaɖuƒe na anyigba dzi. Adelã dze nye fiawo katã wo tatɔ. Na ame aɖe ɖu fia, kedena afɔkpa afɔ nɛ awɔ me fiae. Gbadada nye katri ko kplɔe ɖo. Numa nye dzidodo ƒe nu ke fia zikpuia. Dala dze tsoe ŋɔtsi va ŋlɔ gbã. Miva mi ɖo gbeza nɛ. Ye ke ɖo wobe dzamba anyi. Fia tɔgbi ɖeke mele aŋlɔ anyigba dzi o. Pempe koe la sɛntike, la sibi kple arɔtriawo. Miva ne miade nugbe. Bɔkɔliewo nyamenyo. Ekpɔ asi ko viawo henɔ gbegbe be nukuvi mo ŋu memɔ zã o. Maɖewo liawo nɔ kaka ŋu ɖe ye ŋuti. Mawu ɖeka koe mekplɔ mu. Na wɔ zã mesu o, mete ŋu tse kuku go. Ese ɖɔ me ɖe ametɔ metɔ. Kotokaku nye Jesu kpo medo lãgbe. Aŋlɔ dukɔe gbalẽka. Ave vɔ teti amanɔ gbe na ma. Aŋlɔviawo ɖe nya ɖe zɔ ɖe mia dzi. Afɔ maɖe maɖe be dzogbe mi la tsi. Dzogbe mi la tsi be dzogbe mi la dɔe. Afɔ maɖe maɖe be dzogbe mi la tsi. Kalẽ kuƒe nye dzogbe dzi. Efuyawo miatɔ gbiwo le ŋɔtsi. Nakpɔ teƒe radui koe to ma me ŋu. Ʋenya yɔ tɔgolo be va ne miade nugble. Mi kple mia viawo katã míekuku ge. Wole zã dzi ʋu, wova do ɖe zebe. Eklikɔwoe to ʋe gomɔ, eve nya ya to ƒugo. Ɖeɖi va ta meganu o be fia ɖeke yi ƒe megali o. Ye ŋutɔ ya ŋlɔ ɖe teƒea kpo adelã dze gbɔna. Me sia ame neno redi. Wɔdze kplɔ nugbe do ŋu ɖa. Efiaga kɔkɔe. Mawu na dze agbe nɛ. Megaʋe nya ŋutɔ gbe da ɖi xoxo. Na le mali o adelã dze no zia dzi. Etɔ kple vi, gbɔgbɔ kɔkɔe, edziƒo fiaɖuƒe na va anyigba dzi. Dala nye fiawo katã wo tatɔ, na ame ɖe ɖu fia, eda afɔkpa fɔ nɛ awɔ me fiae. Gbadada nye katri kpokpoe ɖo, numa nye dzidodo ƒe nu efia zikpuia. Dala ɖe tsoe ŋɔtsi va ŋlɔ gbe, miva miɖu wo gbezanɛ. Miekelo wobe dzabani, fia tɔgbuia, ɖeke mele aŋlɔ dzi o. Pempre koe la siɛnti ke, la si bi kple arɔtreawo, miva ne miade nugble, agɔkɔ le wo nyame nyo ee. Miva mi ɖo gbeza, akugbeza na itsivie. Metsangodo, nyara dzɔgbɔna, aŋlɔwo modena nukpe nugbe o. Ne gidie dɔ aʋue mielena, kaka le vovo, ada le vovo. Atadi kpe ame nye dzibolo gbɔŋu, ŋusi kpɔkpɔ meɖoa ɣedagbe o. Nyame meka he vi aɖeke o. Enumate míeɖo kati ɖe o.